Satlang ketok anam kepiji aphan langroi along ru kedo. Assam University Diphu Campus Students Union Society penta CAB aphuthak kekham khedun. Ingdeng sirkep Karbi Farmers Association amahang kethek arni katalon. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Marvelous Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Methang asomar ketok kelang ahin paprangdun nangji pu kamatha pen Phongjang Ray Center pen Hamren an oso chevek thor pen ok akro nangkejorji aphan kevang. Labangso alangli rideng along ke-otrui lake nutheng pen nuhong a-ok pusi Karbi Anglong Live aphan nangpachinidun. Nutheng do, nuhong dolo lake. Konat aroi pen nangli? Lake nuhong lo, lake nutheng lo. Chomar ok lo. Umchemar. Koson meno so ok kelong e? Pasi ar beng lati. Methang asomar lo kapacharli aphan ardi kipi ajoine bangso ok Hamren an vangsi nangkachojorji aphan alangli chesiklo. Ahokpet alam abangke methang asomar aphan jasemet school fee kipi longle rek ajoine inglong arlok kilometer 10 sose ajak atovar aso chebaking pen seta Hamren an nangpali nangkokpo. Athe tebok terai labangso ok kejorji athai ave. Karbi Anglong Live pen karjudun ethe theni alamvoi kethakji aphan anta apor avelo. Nutheng do, nuhong dolo lake. Konat aroi pen nangli? Lake nuhong lo, lake nutheng lo. Chomar ok lo. Umchemar. Koson meno so ok kelong e? Pasi ar beng lati. Pasi ar beng. Acha, acha, acha. Komantu, komantu lo so ok e? Lo angpo. Athe alangli kedamji aphan ajak ding-olang. Ekron along jon phli phli aphai krongsi Hamren along an sika phokep kep ador pen alangli jorpo. Pinpur me atheke arni keso oso chevek thor angbong sita isi kachesong asonlo. Matha. Ho. Gadu ve. Alin alin le ik nelitum e ma lapu-an pen phokep kep jorom moi pulo, ma phokep kep lo jorom pu pu aja le. Acha, acha. Ante ko-an ano la, ekron along ke ador e? Ekron phokep kep lo ti ik yo. Ekron along jon ko-an bang do? Jon phli phli. Jon phli phli. Yo. Nalo jorom pu nangli jese, oso chebak krai pen nangli na ano jorom pu. Hamren lo. Methang a-osomar aphan kachinghon ajoine bangso ok akron pen non kedobom asatlang aphan mesen a-result kelongji aphansi alangli bor-ilo. Hamren lo. Hamren pen an kahelo ta he. Kilometer ko-an iklo? Kahelo. Kilometer chinine lo neli bang osomar atum pini hadak exam padha lo mati. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live, Hamren. Kheroni Sub-Divisional Engineer asai hem along, Matijong niphai 6 arni, All Assam Casual Bill Clerk Meter Reader Workers Association atum kemang along chedonsi, Kheroni Casual Bill Clerk Meter Reader Workers Association atum pen dharna pado. Labangso dharna kapadopon mate akemangpon lake alanglitum son 11 an akemang do. Bangso akemang ta nangpachunpiponvek nangji lapen Casual Bill Clerk Meter Reader Workers atum aphan regular job piponji aphansi dharna padopon. Labangso adharna Matijong niphai 2 pen Matijong niphai 7 ansi pajutponji pusi ningje. Lapen Casual Bill Clerk Meter Readers Worker atum edon pen meter reader atum pen tangka sika thomvet pen hemrit eso isu kachelana un-e lasi regular job nangpiponvek nangji pusi ningduk chepaklangpon. 7 তাৰিখলৈকে অসহযোগ আন্দোলন গোটেই অসমত আমালোকে যিমান কৰ্মী সংস্থা আছো, চবে কৰি আছো। আৰু ইয়াৰ পিছত যদি কোনো হেৰি নহয়, তেনেহ'লে 9 তাৰিখৰ পৰা আমালোকে আমৰণ অনশন বিজুলী ভৱনৰ সন্মুখত পাতিম। আৰু এনেকা বহুতে কাৰ্যসূচী আমালোকে কৰি আহিছো বিজুলী ভৱন সন্মুখত, কিন্তু আজিলৈকে চৰকাৰে আমাক কোনো হেৰি কৰা নাই। আৰু আমালোকে 3 টকাকে এটা বিল, 3 টকাকে পাওঁ। হা, এইটো দি আমালোকে ঘৰ চলাব নোৱাৰোঁ। আৰু বহুতে কষ্ট কৰি আমালোকে চলাই আছোঁ, কিন্তু চৰকাৰে কোনো একো আমাক ফেভাৰত একো কৰা নাই আজিলৈকে। News Desk Report, Karbi Anglong Live. Assam University Diphu Campus Students Union Society ahin pen chepatirpi ponsi AUDC adonvari athengno along Citizenship Amendment Bill aphuthak kekham khedun. Bangso kachesong pon along Citizenship Amendment Bill che-envek nangji pusi hang taram. CAB go back pu slogan hangsi ASU, DSU kongchunbang kaichesong rongpi pen japonsi AUDC adovari athengno along adap porphai kep ra chitim pen dharna ingnisi chesong pon. Kachesong along kongchunbang AUSDS kaichesong rongpi pen lamthe kachepaklang ateng ke Central Sorkar lapen State Sorkar atum pen CAB che-envek nangpo. Athema Karbi Anglong lapen nihang nirep alongri ke Bangladeshi, Afghanistan, Pakistan atum aphan adim aklong kithikpi kali lapen mentu neta labangso aphuthak chedondun thekthe pusi khamkhesi kachesong asai dengpon. Jongsi labangso a CAB pachun pondet pulote kevangjilang arni ingtangrak akachesong along klam along anta nelitum chesongdunji lapen kachiningri abang ke kadokave ove kimi lapen lo charli atum aphan vangnon, nangbarnon, ilitum chesonglonang, labangso a CAB pachundet pulote ilitum kasiksak pikji, ilitum hemrit dim klong anta nangcherai lapo puta sodak pen pachini ponthu. Diphu pen Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Matijong niphai throk arni Joysing Doloi Hemthepo arlo ingdeng sirkep Karbi Farmers Association mahang kethek arni alir alon pen talon pon. Karbi Farmers Association ingdeng sirkep mahang kethek katalon pon along Team Karbi Anglong atum pen hini aro aphan tame kebeng keplak avesi lapu Avinash Ronghang kejapon amei along aman peng pen kachopha pon alohi sarpo EM Amarsing Tisso lapen ari sangho Darsing Ronghang lapen nonlom Medical College aphuthak kachesongbom ke-ongdung hamphang asong japo atum chetongdun pen ardi pidun. Avinash Ronghang kejapon Karbi Farmers Association pen sai chotiki arat atum kenangsot amo haihui pinpur alo pajirdamsi EM Amarsing Tisso pen un-an ke chotiki arat aphan kelangponji aphansi chechakpon. Lapen hapu Tinku kejapon Karbi Farmers Association anat tame Team Karbi Anglong abitung atum chetongdunsi sai chotiki atum aphan sai tiki pen kelongji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kerapponji aphan penang an alamthe CEM pen thantekang. Horticulture klemji pulote, Agriculture Department pen, Karbi Anglong Autonomous Council pen nangchongphat, kove achili akejoi pen nangkepiji aphan, lapen nangtum jongsi limu achili nangji pulote, limu achili tame, paro jongpho achili tame nangji pulote neli akejoi pen nangtum aphan nangkepiji aphan neli lamchak nangpilo don manglitum. ST Hills non hum throkkep ke power tiller ador lakh ni, sita ilitum ke 20% ke kipi nangji. 80% ke ilitum subsidy nangpipo akejoi. Lake suri thomkep ra throk ke ilitum kipi nangji. Class 4 pen class 10 an ke ningkan isi angbong alanglitum suri thom longji. Akejoi pen. Scholarship lo, class 1 pen class 4 an abang ke suri thom longji. Class 4 pen class 10 an ke suri pho longji. Lapen ke matric kepass pen degree pass atum aphan ke ningkan isi angbong suri ingkoi longji. Lake akejoi pen nangtum longpo lapen nangtum laso form nangji pulote nelitum along vang nangtum ponlo lake, nangtum along student a-account si chethapo lake ST chotji. Jongsi hom kacharli dam, nangke foreign country dam pulote, foreign country kacharli dam atum aphan ningkan isi pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council lo tribal atum aphan ke atangka ke central government pen si nangleji. Nangtum lo loge loge nangchethan lake lakh ingkoi longji, 20 lakhs atangka. Ho lake akejoi pen si longpo lake. Diphu pen Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. High School Leaving Certificate mate HSLC asatlang ketok angdeng nanglelote school akai along pen ke chepadi asonsi nangmandetlo. Bangso ajok Dillai pen Hidipi angkang along kedo-an HSLC ketokjunji atum aphan Kachepadi amei pado. Serdihun English High School along kapamanpon bangso kachepadi amei along Dillai lapen Hidipi angkang arlo kedo-an school along penta nangchetongdun. High school tin along kacharli angdeng students atum HSLC satlang katebokhet atum aphan kachepadi amei mesen pen pachunpon. Bangso amei along alohi aman pen Warkarson Marak lapen Elvin Teron chetongdunsi ardi pidunlo. Halapu HSLC asatlang ketokdunji atum do-an aphan thanbang atum ahirjume hangpidun lapen kengkam kimi akangtui angdeng kelutdunbomji aphanta hirjume chipidun pusi Karbi Anglong Live along birta nangpale. Karbi Anglong Youth Organization mate KAYO asong pen ingdeng pho amahang kethek arni mesen pen talonpon. Bangso katalonpon along Karbi Anglong Youth Organization amaiphu Edward Inghi lapen kongchunbang Kensing Ronghang atum pen patirpiponsi Matijong achiklo niphai 6, 2019 adap porphai 10 malom pen Longsok kangthu kejui kelang adim along Karbi Anglong Youth Organization asong atum alir alon pen mahang kethek arni talonpon. Song amahang kapathek pen ingsamjin pen ingdeng pho an kapeledun long aputhak Karbi Anglong Youth Organization along klembangphu klembangphi atum ning karong kachepi angthek choserli mate picnic kedam alongsi mesen pen talondun. Hamphang asong ansose kapangtangponji lapen khei longri kachingthurponji asai amo jumesen alamthe inut pen inut chethan chimum pedo. Rong arak pen Karbi Recho ahukum pensi Bidyaram Phura aphan aman apeng kipi pen Umarahapati Habe Riso aman pen etekang. West Karbi Anglong Habepi alongri Harlong Juve along Bidyaram Phura aphan Umaharapati Habe Riso aman kipi mate rakom kecho amei Matijong niphai 3, 2019 arni bang 300 sose armu Pinpo, Habe, Rong Asar, Burtemen, Mutijar, Basapo pen kechenglok ser rup kachingthang do-an pen chetongsi Bidyaram Phura aphan Umaharapati Habe Riso chodun pen alangliphan aman apeng kethe keding atum pen aman peng pipon. Maharatpati, Ratpati Habe Riso neli pini Rong Arak pen Recho hukum kethe hukum pen neliphan Habe Riso atheng nanglang pen neliphan Habe Riso pini nang-ekanglo. Mutiar Basapo, Rong Asar, Burtemen do-an ser rup chingthang atum an seta neli alanglitum pen klemri naptai damri naptai po pusi neli lam chak kipidun. Ronghang Rongbong Rong Arak pen setame Recho hukum kethe ahukum long pame pensi aman kedengdun ajok bang 15 Habe Pinpo atum chetodunsi alir acham pidun. Longri longpat angbong Habe Riso aman pen kekhi kedam kerok keran mesenji aphan inut pen inut ahirjume pidun. Abidi sore nelitum ta alangli phi kengkeng nelitum ta kaita kedodunji aphan cherok tok pensi nelitum ta klem unpo. Ansose moi phrang seta mek ong abang seta ansose arat asomar atum ha kelang pon thekji aphan seta hirjume hang pidun. Thekser reser atum jongsi Habe Pinpo aman nangdengdun bomlote Karbi akhei along bisar kidar pindeng sumpot lun tomo setame ansose paphrang pon bomji puta aning kachethe arat pen lamthe paklangdun. Alangli son akethek abangphu jongsi longri Habe keman thek atum jongsi do pulote isi neli ning kangsam lapen ning arong. Lasi son athaksi anu kaprek kaprek Habe atum name son kethek atum jongsi do pulote Karbi a-customary law mate ajutang laso chingthurpo pusi neli ning arong lapen ning kangsam lo la anchol. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, choklem me chodam me, kardom.